Kampa gidiyoruzdan herkese merhaba. Güzeldere Şelalesi'ndeyiz. Sakin bir cuma sabahında kalabalık yokken şelale ziyaretine geldik. Son durumu paylaşacağız. Merdivenlerden inmeye başlıyoruz. Bakalım kaç merdiven varmış. Kadar çok basamak oldu. Bir de bunun çıkması var tabi. Evet. Allah kolaylık versin. ...200 basamak geldik herhalde. Daha fazla. O kadar daha var gibi ama... Oo. Manzara göründü. Devam. Durmak yok, yola devam. Hadi bakalım. Harika. Harika. Evet, buralara seyir terasları yapmışlar bu arada. Şu an hafta içi ve sabah olduğu için çok boş. Yani hafta sonu burası turist kalabalığında merdivenler eziyet olur. Muhtemelen seyir alanlarında yer bulmak, fotoğraf çekilmek de zor olur. Şu manzara mükemmel. Taş. Şimdi metal merdivenler, basamaklar başladı. Muhteşem güzellikte karşımızda. Ve sanırım şu anda hiç kimse yok. Bir başımıza. Bu güzelliği tadıyoruz. İnanılmaz. Şelalenin dibine kadar inilmiyor. Şu an bulunduğumuz nokta son nokta. Şurada bitiyor. Bu taraflara da bakalım. 50 metre kadar rahat yüksekteyiz. Şu aşağıya atıyor. Bu aşağıya iniş yok. Su tabi az. Haliyle sonbahar geldi. Artık kar suları, yağmur suları iyice aktı, eridi, bitti. Suyun debisi azalmış. Şurada yukarıda oturmak var suyun içinde. Nasıl? Riskli. Denemeyiz. Evet, kampa gidiyoruz da Güzeldere Şelalesi'nin son halini izliyorsunuz. Biz erken saatte geldik, hafta içi, bugün cuma. Gelirseniz siz de hafta içi erkenden gidin. Şu an boş oturup çok güzel manzaranın tadını çıkartabilirsiniz. Yukarıda kafe var, işletmesi var. Manzara görmüyor ama mesire alanları var, kamp alanı var. Oralarda konaklayabilirsiniz. Ya da termosunuzla gelip sandalyenizle üşenmezseniz taşımaya burada oturup manzaranın tadını çıkartabilirsiniz. Çok güzel, serin, sakin. İnerken 5. vites, çıkarken 1. vites. 400 basamak mı indik? Kaç basamak indik bilmiyorum. Ama şu an çıkmaya çalışıyoruz. Bacak, ayak, baldır kasları hepsi iflas etti. Buraya öyle yerinden kalkmayan, yani
spor yapmayan, ne bileyim yürüyüş yapmayan amcaları, teyzeleri getirmeye kalkarsanız bilginiz olsun. İnerler ama çıkarken size çok güzel dua ederler. Çok yorulduk. Ama değdi. Su sesi. Kimse yokken şelalede çok güzel manzara izledik. Çıkışı da yoruyor ama çok da yapacak bir şey yok. Az kaldı herhalde. Yarıyı geçtik. Şu karşıdaki basamaklardan tekrar çıkacağız. Bir es yapıp bitirmiş olacağımızı umuyorum. Eda'nın sesi çıkmıyor tabi. Ama iyi direndi. İnerken koştura koştura gidiyordu önden. Dinlenecek misin? Evet. Devam mı? Devam. O zaman biz devam ediyoruz. Yukarılardan da birkaç yer göstereceğim. Takibe devam. 9.995, 9.996, 9.997, 9.998, Mehmet ağa. 9.999 Mehmet ağa. ve 10.000 ile sonunda çıktık. Hemen çıkınca su kaybettiğiniz için çeşmeler var orada. Tabii önce dezenfekte oluyoruz. Sonra çeşmeden suyumuzu içip oksijen depoluyoruz. Gel buradan mı? Bahsettiğim restoranlar, kahvaltılık, öğlen yemeği, kızartma tarzı şeyler burada. Gördüğümüz alanda kamp yapılıyor diye. Şu an kimse yok. Sol tarafta ise çardaklar, mangal alanları, mesire alanı var. Dağın yamacında bir cep gibi çok güzel bir yer. Hafta sonları kalabalık olur muhtemelen. Erkenden gelip yine yer kapmak gerekebilir. Tavsiye ediyoruz. Şu aşağının merdivenleri hariç çok güzel bir yer. Kuş cıvıltıları. Ve üst tarafta konaklamak için bungalov evler var. Müsaitlik durumuna göre hafta sonu bir gece, iki gece buralarda konaklayabilirsiniz. Manzaraya hakim. Üstten yeşilliği görüyor. Ya da çadırınızı burada kamp kurabilirsiniz. Ben beğendim. Şu ana kadar yorulmuş olsam da mekan güzel. Karşıda var çardaklar. Oralarda konaklayabilirsiniz. İyi ki kahvaltıdan önceymiş. Şimdi kahvaltı zamanı. Kahvaltı var mı?